Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb los saib ntawm no na. Los saib ntawm no seb yog dab tsi na yom. Los nrog kuv saib na, los nrog kuv saib ntawm no seb nws yog dab tsi na. Los peb saib yom, los koom kuv thiab los peb saib. Peb saib tag ces kuv mam li muab tham hais tias yog li cas no na yom. Saib ntawm no seb. Zaj video ntawm no nag hmo kuv nyuam qhuav pom na yom, nag hmo kuv nyuam qhuav pom, ua rau mob siab thiab xav npaum li cas los yeej tsis zoo siab li na. Yeej xav hais tias kav liam no na yom, tab sis mas ua cas lub siab sib tsis hwm kiag na yom, lub siab tsis hwm kiag ces hnub no kuv muab coj los tso rau peb saib na. Muab coj los tso rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws saib seb na, sawv daws los nrog kuv saib seb nws yog li cas no na yom. Peb sawv daws pom lawm na yom, peb sawv daws pom zaj video no na. Kuv pom kiag zaj video no ces kuv kuj xav tias yuav tsis los muab tham na yom, tab sis mas rau qhov hais tias ua cas yuav ua tau mob siab thiab tu siab tag npaum li no na. Kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, sawv daws puas paub hais tias ob peb hnub ntawm i na yom, muaj ib tug, ob tug no hluas nkauj hluas nraug nyob rau tom sab teb chaws Nplog na yom. Ces hais tias niam txiv txiav kev hlub yom, niam txiv txiav kev hlub ces tus hluas nkauj tuag, tus hluas nkauj noj tshuaj, tus hluas nkauj ob tug caij tsheb khiav no xwb na. Niam txiv txiav ob tug kev hlub mas ob tug caij tsheb khiav ces mus tsoo tsheb ces tus hluas nkauj tuag no xwb na yom. Ces tus hluas nraug thiaj li tau ua ib hauv qhua tuaj saib tus hluas nkauj no ces ua rau ntiaj teb tib neeg mas muab tus niam thiab tus txiv, tus hluas nkauj ntawd niam thiab txiv na yom, ces ua nqaj ua nqug rau ub rau no na yom. Niam txiv tsis pom zoo tub ntxhais txoj kev sib hlub, thiaj li txwv txiav tub ntxhais txoj kev sib hlub ces thiaj li muaj teeb meem zoo li ntawd no na yom. Ces hnub no kuv yuav muab coj los tham me ntsis, kuv pom zaj video no lawm na, kuv pom zaj video no lawm ces kuv yeej kheev tsis tham tej no li os, tiam sis mas vim yog hais tias mob siab dhau lawm na, mob siab dhau thiab tus me nyuam tub ntawd ua txaus hlub dhau, ua txaus los kua muag dhau lawm. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej xav li cas? Tos li hais tias yus niam yus txiv txiav yus txoj kev sib hlub yom. Tej laus yeej paub hais tias tsam muaj ib hnub ho muaj hnub ntawd no na, luag thiaj txiav yus txoj kev sib hlub na. Thiab txog txij hais tias luag tej laus txiav yus txoj kev sib hlub ces luag yeej pom tau hais tias tsis hais tub tsis hais ntxhais na yom, tus tub los yog tus ntxhais twg kuj xij, tab sis mas tsuas yog hais tias niam txiv txiav txoj kev sib hlub lawm no ces luag tej laus luag yeej pom tau hais tias tsev neeg ntawd nws yeej muaj ib tug cwj pwm pom, los sis tsuas yog hais tias nws yeej muaj ib txheej ib tiam los mus na yom, ces nws yeej yog tsev neeg kheev tsis mloog kwv mloog tij lus pom, los yog hais tias tsis mloog niam mloog txiv pog yawg lus pom, nws yeej kheev ua qhov tsis yog los yeej tsis muaj neeg hais tau pom, yeej tsis muaj leej twg txwv txiav tau pom. No ces luag thiaj txiav txoj kev sib hlub na. Kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, luag tej laus niaj hnub hais tias tsob ntoo ntawd nws yog yam ntoo zoo ntawd lawm, ces daim nplooj yuav tsum zoo yog li tus kav yom. Yog tsob noob ntoo ntawd lawm ces nws yeej yuav yog li nws tsav na. Luag tej laus keev piv lus hais ua li no yeej muaj tseeb tiag ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tos luag tej laus keev txiav yus txoj kev sib hlub, luag ntshai rwg tsam ib ntsis ho muaj hnub zoo li hnub no na yom. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, thaum luag tej laus txiav yus txoj kev sib hlub ces kuj yog yus thiab yus tus hluas nraug xwb yom, nws tsis tau muaj ntau tsav ntau yam los cuam tshuam. Tab sis yog thaum zoo li hnub no lawm ne, yog luag txwv txiav tsis tau es zoo li hnub no ne, koj lub neej mus tsis taus na yom, mus tsis taus zoo li hnub no lawm no ces nws muaj ntau ntau qhov los cuam tshuam lawm na. Koj tej me tub me nyuam rau ib cag, niam txiv los tseem yuav poob ntsej poob muag, tseem yuav tu kev neej kev tsav, tu kev txheeb kev ze, los yog hais tias tu kev poj cuag yawg cuas rau ib cag. Luag tej laus luag yeej xav txhij xav txhua lawm, luag thiaj txiav peb txoj kev hlub thiab na. Ces kuv yuav thov hais rau cov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus hais tias, ob hnub ntawm ib kuv pom ob tug hluas nkauj hluas nraug Hmoob Nplog ntawd mas, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus mas yeej tsis muaj leej twg yuav cem tus tub thiab tus ntxhais ntawd li os yom, mas yeej yog cem tus niam thiab tus txiv ntawd tuag nthi xwb na. Cem tus niam tus txiv ntawd tuag nthi xwb. Tab sis nej puas paub hais tias luag ua niam ua txiv na yom, txog txij luag hais lawm, nyaj tej zaum luag yuav pom deb dua thiab pom dav dua tus tub thiab tus ntxhais ntawd lawm na. Luag kuj yog hais tias ntshai ruj rwg nyob tsam ib ntsis muaj hnub zoo li no. Tus me nyuam tub no nws xam maj quaj ncig lees lub tsheb na yom, npaum nkaus li nyuj khaub zig tswg li luag tej laus hais na. Tab sis mas tus niam no kuj xam maj tsis coj mus na yom, tsis coj mus. Raws li kuv pom mas ob tug niam txiv no mas yog sib nrauj na, yog sib nrauj no na yom. Kuv kuj tsis paub hais tias xyov tes nws nyob rau lub teb chaws twg, nws nyob rau teb chaws Nyab Laj pob los yog hais tias nws nyob rau teb chaws Nplog pob, los yog hais tias nws nyob rau teb chaws Thaib, nws nyob rau qhov twg kuv kuj tsis paub na yom. Tab sis mas kuv kuj yog pom hais tias lawv muab share tawm rau saum Facebook ces kuv kuj yog muab coj los tham xwb, ua tau mob siab dhau lawm na tus me nyuam tub no na. Tus me nyuam ntxhais mas tsis hais thiab na yom, tus me nyuam ntxhais mas nws tau nrog tus niam mus ces nws kuj yeej tsis quaj tsis hais li cas na yom. Tab sis tus me nyuam tub no ces kuv pom tau hais tias nws puag rawv ib ce khaub ncaws ces nws quaj ncig lees tus niam thiab lub tsheb uas tus niam thiab tus me ntxhais no yuav caij mus ntawd. Quaj ncig lees rau ub rau no los tus niam kuj yeej tsis coj mus thiab tus niam kuj yeej tsis yuav los muab puag ib teg los yog tias yuav los muab plhws taub hau ib teg yom. Ua li cas yus ua ib tug niam yus pom xeeb yug tau tej tug me nyuam zoo li no, tshwj xias lawv tsis muab yus tua thiab lawv tsis muab yus txoj sia tu kiag ces txhob nrug deb ntawm yus cov me nyuam no thiab mas. Koj tus ua niam na yom. Kuv tus no kuv tsis yog khes hais tias tau tau zoo ib sim neej thiab yom, tab sis mas yeej txom nyem puas tsav puas yam. Tab sis mas yog hais tias kuv muab kuv cov me nyuam no los hlub dhau lawm es kuv nrug tsis taus na, kuv xav hais tias yog yus txoj sia tsis tau tu ces yuav hais tias yus cov me niam tub yuav nkaum qab ca xwb los xij peem kuv yuav tsis nrug ntawm kuv cov me nyuam ntawd no na yom. Thov koj tus ua niam koj ho coj koj tus me nyuam tub no nrog koj mus thiab lauj. Muaj ib lo lus thov koj thiab ua tau txaus hlub thiab mob siab dhau lawm na.